in a mondo tenis nova sento, tra la mondo e la sporta voto. Pats batalado en Japanio. Ocase della sessa de Augusto 2012, quiu estas la sepdecfin iaricio de la du atombomboi su Hiroshima kai Nagasaki. Jen mapo de Japanio, kai tie oni bone vidas che Japanio situas centre de tiu mapo, maldextre de la Pacifica Oceano. Ni parolu pri la historio. Hisako Matsubara estas verkistino japana, kiu loĝis kaj verkis kaj vivis en Germanio, kaj ŝi multon rakontis pri Japanio kaj provis multon klarigi al okcidentanoj kiel estas Japanio. Ŝi verkis en la germana. Tio estas ke mi povis legi ŝiajn verkojn sen traduko, rekte en la originalo. Kaj ŝi asertas, ke la historio de Japanio estis sufiĉe serena kaj kvieta. Kaj por iel kopii la okcidentanojn, japanoj inventis iom da pliaj militoj, sed laŭ ŝi la historio estis sufiĉe kvieta. Jen samurai. Multai el vi conas tiun samurai, kiui estas ia soldato en servo de sia maestro. Kai nun mi ancau mi mencias ninja, char pro la ludoi kai manga kai comics kai bilstrioi oni multon audas pri ninja. Estas giganta diferenzo inter samurai kai ninja. Samurai havas honor codon, kai samurai li au si ancau povus esti virino, sed malofte. Li obeas al maestro, venas al sia malamico, annonsas sin, kai mortigas fronte. Ninja venas de malantaue. Ninja estas profesia mortigisto, kiu povas veni kun veneno, kun iai armiloi ruse de malantaue, kai estas profesia mortigisto. Tio estas ke tute ne estas la sama statuso. En la tradizio, en la japana tradizio, oni ne faris kaptitoin dum milito. Se oni captis malamicoin, oni mortigis ciuin. Kai tio estas tre, tre grava punto. Ni reparolos pri tio, ciam ni alvenos al 1945. Do tio estas la japana tradizio. Neniu captito, oni mortigas la malamicoin. Mi ancau devas paroli pri fama vorto harakiri, kiu ne existas en la japana lingvo fakte. Estas rita sin mortigo, kaj la japana nomo estas seppuku, kaj iu usonano prenis vortaron, kaj hara estas ventro, kaj kiri estas tranchi, kaj li minesias exakte, kreis tiun vorton. Sed tiu vorto ne estas japana. Compreneble japano in un tempe comprenas cin, sed neniam ili usus cin. Ni devas ancau iom scii pri la batal artoi, kiui existas en Japanio de jar centoi. Mi mencias nur la liston, vi povas trovi pliain indicoin. Kendo, iaido, kyudo, tosas paf arco, jujutsu, judo, sumo, tion ni boni konas, char ni havas nian japanan amikon Hori Yasuo, kiu kopiis la ritmon de la championadoi de sumo por instigi nin al legado. Karate, tio estas lukto per nudai manoi, kai aikido,
kiun mi praktikis kaj kiu gvidis min al Japanio kaj al Esperanto. Aikido. Nun ni devas vidi iom la historion. Mi notas ĉi tie Sakoku, tio estas fermita periodo de 1602 ĝis 1868. Japanio vivis sen rilatoj kun la ekstero. Tio estis decido en la deksepa jarcento, ĉar en tiu komenco 1600 proksimume krozis multaj eŭrop-devenaj ŝipoj en tiu mondo regiono, kaj kompreneble portugaloj, hispanoj, francoj, britoj volis conqueri regionoin en tiu mondo parto qui estis multae ricezoi. Japanoi estis en contacto cun tiui shipoi, cai fama racconto estas shogun qui ocasas en tiu periodo. Sed Japanoi comensis malfidi cai flari che ili povus farici colonio de Europanoi. Cai tiam ili decidis ne plu rilati con tiui shipoi, shipanoi cae aliai fremduloi. Ili tre forte misfidis catholicoin, jesuitoin, ciui venis, cae ili tamen havis iom da rilatoi cun protestantoi, tio estas cun shipoi el Nederlando, cae por ili estis haveneto en insulo en la haveno de Nagasaki, kie dum tiui tri jarcentoi okazis iom da komerco kun la tuta mondo. Sed tiu fermita periodo, tri jarcentoi, estas tre interesa kaj valorus vere esplori. Tio estas tezo de Hisako Matsubara, ke ni devus laŭ tiu maniero mastrumi la planedon nun, ĉar ricezoj estas limigitaj, kiel en spaco ŝipo estas unu el ŝiaj verkoj, Japanio spaco ŝipo, kaj tio estas alia temo. Do dum tri jarcentoj preskaŭ Japanio vivas fermita per memzorgado. 1868 Japanio malkovras la mondon. Tio estas ke usona ŝipo venas al Tokio kaj postulas komercumi. Kaj jen Japanio malfermas la okulojn kaj vidas la mondon. Kaj kia estas la mondo en 1868? Estas koloni antoj kaj koloni itoj. Tiel estas la mondo. Jen la demando por Japanio: esti koloni anto aŭ koloni ito? Kaj tiam Japanio decidis esti koloni anto kaj agadis kiel eŭropanoj agadis en la cetero de la mondo. Grava paŝo estas tiu venko en batalo kun rusoj. Vi povas imagi laŭ la mapo ke Ruslando tute oriente iel iom najbarumas kun Japanio, kaj tie estis batalo por Arthur, kaj japanoj venkis kaj rusoj malvenkis, kaj tio havis en Eŭropo gigantan eĥon, ĉar en tiu momento estis eŭropanoj kaj la aliaj estis kvazaŭ sovaĝuloj en la tuta mondo. Tiel estis en la penso de eŭropanoj. Kaj subite aperas tiu granda potenco Japanio, kiu kapablas venki la caron. Do tio estas grava punkto, tiu venko de japanoj en 1905. Nun mi volas malfermi parentezon kaj paroli pri Nitobe. Nitobe estas familia nomo, Inazo estas antaŭnomo. Li naskiĝis en Morioka en la nordo de Japanio. Li estis elstara persono. Li vivis de 1862 ĝis 1933. Li estis vic-sekretario de la Ligo de Nacioj, do li vivis kaj laboris en Ĝenevo. Kaj li favoris Esperanton. Lia portreto aperis sur japanaj monbiletoj. Do li estas fama japano,
kai li ankaŭ estas fama por nia movado, ĉar li esploris pri Esperanto kaj preparis la raporton por la Ligo de Nacioj. Kaj pro tio ni havas kunvenojn daŭre, kiuj nomiĝas Nitobi. Jen diversaj fotoj pri Nitobe. Jen la ĝardeno en lia naskiĝurbo kaj jen statuo de li Nitobe Inazo en Morioka. Kaj jen lia ĉefa verko Bushido. Estas la vojo de la luktanto samuraja aŭ soldato. Tion mi legis jam antaŭ jardekoj, mi ne sciis kio estas Esperanto, kiam mi konatiĝis kun tiu verko, ĉefverko de Nitobe. Nun ni devas konstati tiun agadon de Japanio, kiu provas elstari konkerante grandajn partojn de Orienta Azio. Tio estas Dainippon aŭ Teikoku. Kaj tio estas granda Japanio. La signifo estas granda Japanio kaj la inspiron japanoj trovis ĉe Germanio, kiu havis tiam Großdeutschland, granda Germanio. Do tiuj du nacioj rilatas kaj ofte havas iom similajn sintenojn en la historio. Ni revenos al tiu punkto. Do Japana invado en Orienta Azio ekde 1910 kaj la unua granda kaj terura invado estis Koreio, la tuta duoninsulo Koreio fariĝis en 1910 kolonio de Japanio. Tio signifas, ke la korea lingvo estis malpermesita, la lernado de la japana estis postulata, la praktiko de iaj tradiciaj aferoj estis malpermesitaj, kaj tiel estis en Afriko kun Francoj kaj Britoj. Tio estas koloniado. Kaj jen mapo, kie vi povas vidi la plej vastan havaĵon de Japanio. Tio estis en 1943. Kaj vi vidas, ke ili posedis inter Siciloj Koreion, grandan parton de Orienta Ĉinio kun tiu provinco Manĉurio, kie ili provis starigi novan regnon, kaj ankaŭ tiu sud-orienta azia parto estis komplete en la manoj de japanoj. Tio estas Myanmar, Laos, Tailando, Kamboĝo kaj la insuloj Java, Sumatra ĝis preskaŭ ĝis Aŭstralio. Filipinoj ankaŭ estis kaj multaj insuloj en Pacifika Oceano. Tio estis la plej granda posedaĵo de Japanio, kiu evoluis ĝis tiu grado dum la Dua Mondmilito. Kaj jen milito 1941 ĝis 1945. Tiel diras japanoj. Ni diras, ke la Dua Mondmilito estis de 1939 ĝis 1945, sed japanoj komencis en Pearl Harbor en 1941. Do tiam la Dua Mondmilito ĉe ili komenciĝis. Kaj pri tiu Dua Mondmilito ni devas viziti templon en Tokio, kies nomo estas Yasukuni. Mi estis plurfoje en Tokio kaj mi hezitis, mi ne volis, ĉar en tiu templo kuŝas la restaĵoj de ĉiuj generaloj, koloneloj, kiuj partoprenis la Duan Mondmiliton. Tio estas, ke tiu loko estas simbolo de faŝismo, kiu regis en Japanio antaŭ kaj dum la Dua Mondmilito. Tamen kiam mi foje estis en Tokio, mi devis kaj mi decidis, ke mi iru por vidi. En diversaj lokoj estis malpermesite foti, kaj tamen mi kaŝe fotis. Do jen kelkaj fotoj de Yasukuni. Jen la plano de la tuta
areo, caien tri personoi, tri maljunaj virinoj, kiuj venas. Tre maljunaj, verŝajne estas kamparaninoj, ili eĉ ne povas stari vere vertikale pro laboro en la riskampoj. Kaj supozeble tiuj maljunulinoj perdis edzon filon en la milito kaj pro tio venas al tiu templo. Jen mi fotis en la butiko de la templo kaj vi vidas tiun tre faman flagon, kiu estas la japana flago kun strioj ruĝaj ĉirkaŭ la suno, kiu estas la centra ruĝa cirklo. Sed tiu flago estas la flago de fascisma Japanio. Tio estas ke kelkaj ekstrem dekstruloj ŝatas montri ĝin. Sed vi ne povas promeni kun tia flago en Japanio kaj en eksterlando ankaŭ ne, sed multaj homoj ne scias pri tio. Do tiu flago aludas al tiu politiko fascisma. Kaj nun grupo vizitas Yasukuni. Kaj rigardu bone tiun grupon. Ĉiuj razis sian kapon. Kaj tiuj junuloj, mi ne scias al kiu klubo ili apartenas. Sed mi havas grandan misfidon. Jen la templo, vi vidas la enir portalon aŭ fasadon. Kun kvar tiuj floroi crisantemoi. Quar crisantemoi? Char crisantemo estas la simbolo de la imperiestra familio. Ancao tiu crisantemo, exacte tiu, aperas sur ciui japanai pasportui. Tio estas simbolo de la imperiestra familio. Cai jen gardisto en la templo, antau la porto, sed en aliai temploi ne estas gardistoi. Kaj jen mi intense faris malbelan foton, por ke vi vidu ke tiu templo estas en la urbo kaj oni vidas nubskrapulon malantaŭe. Mi evitas fari tiajn fotojn, sed tie mi volis. Kaj jen mi vidas statueton, estas terglobo, kaj sur ĝi staras birdo kun malfermitaj flugiloj. Mi pensas tui pri la Colombo de Pazzo, compreneble. Sed ne, tie en Yasukuni estas tri statuoi, por tri bestoi, kiui contribuis al la milito. Kai tiu birdo transportis messaggioin paperain. Ancao estas statuo por cevaloi, kai ancao estas statuo por hundoi, kiui contribuis al la milito. Kai jen iu shipo con listo de mortintoi. Kai jen foto de diversai codoi compact discoi en la butico de la museo. De nove aperas tiu fascisma flago, tie mi ne raitis foti, tamen mi faris, kai supposeble estas musico, himnoi, kai tiai aferoi, por extrem dextruloi. Nun, ni alvenas al tre grava facto dum tiu dua mondmilito. Japanio estis gvidata de junto, de fascisma gvida gruppo, kiu estis circa la imperiestro, kai kiu exacte decidis kiom, tio estas ne tre clara. Tiu fascisma gruppo, registaro, ne informis la loĝantoj pri la Ĝenevaj konvencioj. La Ĝenevaj konvencioj postulas ke oni respektu la kaptitojn, la militkaptitojn, ke oni nutru ilin, ke ili estu bone traktitaj. Tiu informo ne iris al la japana popolo, kaj mi jam diris, ke antaŭ tiu momento japanoj ĉiam mortigis ĉiujn kaptitojn. Tio estas, ke ĉiuj japanoj venis al la ideo che case de malvenco, case che usonanoi metos piedon sur Honshu, cefa insulo,
usonanoi mortigos ciuin japanoin. Tio estis la convinco de la popolanoi. E ocasis sin mortigoi de popolanoi de tutai villagioi, ciui pasis al iu clifo, cae cune saltis cae sin mortigis. Pro tiu cascio, che la registaro ne informis cae ne practicis tiuin genevain convenzioin. Cae fino della milito, por povi spari usonain soldatoin en tiu batalo, usono decidis lanci atombomboin. Usono havis tri bomboin. Uno ili usis en Nevada deserto por provi, sed ili nenion povis vidi kai usono ne sciis kiai estos la difektoi kai vundoi sur homa corpo. Tio estas ke ili usis la bombon la 6 de augusto, 45 sur la urbo Hiroshima, je la 45, sen scii kiel la homoi suferos kai kio okazos. Tio estas grava afero. Tio estis la unua bombo. Kai en la 9 de augusto 45, la dua urbo electita estis Kokura. Cae la piloto forlassis iun milicipon de iu Pacifica insulo, usona aviadilo cun bombo, cae annonsis al sia baso, mi ne vidas Kokura, estas nebulo. Cae tiam li ricevis messagion plano bo, urbo Nagasaki. Do li turnis cae iris sud-occidenten, cae atingis la urbo Nagasaki de la 11 horo cae 2. Cae tiam 9 de augusto falis la 2 atombombo sur Japanio. Cae nun mi devas paroli pri paradoxo, char Japanio estis attaccanto cae vere malbone agis dum la 1 duono de la 20 jarcento facte. Cae nun presentas sin kiel victimo. Presentas sin kiel victimon. Do, compreneble, Japanio estis la unua cae sola victimo de atombomboi. Cae estas expositio el 30 afficioi, kiu estis preparita de la Pacmuseo de Hiroshima, kie oni vidas ke Japanio estis victimo. Sed oni ancau devas scii iomete pri la fiagoi de fascisma Japanio antaŭe, ke estu ia equilibro. Oni devas ancau compreni ke en sia historio Japanio ciam venkis gis 45. Tiu malvenko de 45 estis completa tutlanda ŝtata katastrofo pro tiu fakto ke tra la tutta la jarmiloi Japanio ciam venkis. Kai en sia parolado alla popolo la imperiestro diris: ni devas akcepti tion kio ne estas akceptebla, estas nia malvenko. Kai non ni devas paroli pri Hasegawa Teru, kio estas pli pozitiva personezzo. Verda Maio estis sia cromnomo, plumnomo. Hasegawa Teru estis iuna japanino kiu edzinigis al Cino, si iris al Cinio, kai si estis en Cinio cune con japanai soldatoi kiu luktis contra Cinoi. Si parolis kai scribis en Esperanto, pro tio si estas interesa por ni. Sed mi montras non fotoin kiuin mi fotis en la Pacmuseo de Kyoto. Do si estas ancau conata kiel paz batalantino de Japanoi. Do si alparolis la japanain soldatoin, cesu lukti, cesu batali, cesu mortigi, kai si parolis pri solidarezzo kai tiai positivai virtoi kai valoroi. Hasegawa Teru. Jen si.
Jen ŝi kun la edzo, verda majo, kaj verkoj de ŝi. Kaj nun ni parolu pri alia personeco, kiu estas Yamamoto Senchi. Yamamoto Senchi oni kutimas nomi lin Yamasen. Li studis diversajn temojn, inter aliajn biologion kaj ĝardenumadon. Pro tio kaj post studado en Kanado, li enprofundiĝis en la seksan vivon de la homoj kaj fariĝis seksologo. Li volis forviŝi la tabuon kiu rilatas al tiu temo en tiu epoko kaj prezenti seksumadon kiel ion naturan. Li subtenis la limigon de la naskoj. Politike li subtenis la laboristojn kaj la kamparanojn. Li estis membro de la parlamento en Tokio. Li loĝis apud Kyoto. Pats amanto kontraŭ ulo de la militeca tiatempa regantaro. Li estis mortigita la 4 de marto 1919. 1919 li estis mortigita. Tio estas ke li estis en tiu fascisma tempo kaj luktis kontraŭ la fluo kaj pagis per sia vivo. Kai memore al Yamasen, ciun quinan de marto, esas conveno en la loco quie estas lia tombo, kai en tiu tombeio convenas homoi. Kai tiam mi estis gastoci Taira Masako en Kyoto, kai ni iris cune. Kai jen vi vidas Yamasen de nove, kai jen vi vidas homoin kai flagoin, en tiu quina de marto 2009, ciam mi estis tie. Ci tie vi vidas la flagoin, ni estas en la tombeio, cie estas la tombo de Yamasen, la tombeio de nove. Tombeio de nove cun multai homoi, en tiu memortago estis proximume 300. Homoi. Kai jen compreneble oni vidas la libroin kiun li verkis, estis iu libro servo. Kai jen virino kiu havas tradician vestajon, kimono, kun tradicia zono, obi. Kai oni povas legi naŭa artikolo de la japana konstitucio. Kai si turnis sin montris la dorson, ciui admiris. Kai sur tiu parto de obi, estas la completa texto en la japana lingvo de la naua articolo, ciu malpermesas al Japanio fari militon. Kai jen mi, kun shildo, mi annonsis tiel en la japana, compreneble Masako helpis al mi, ke mi ancau luctas por pazzo en Svislando. Mi estis tiam presidanto de asocio pri pace educado cae ancau che mi laboras per Esperanto. Ancau estis iom da varbo por Esperanto. Cae jen cafumado post la ceremonioi cae parolado jen la tombeio. Cae ocase de tiu cafumado mi parolis. Kai Masako, kiu staras maldekstre sur la foto, tradukis al la japana. Kai tio estis vere tre kortuŝa momento por mi, ĉar mi devis konstati kaj diri, ke mia laboro aktivado en Svislando por paco estas tute facila kaj sen problema. Tiuj, kiuj sidis tie, faris tion dum la fascisma epoko. Metis sin en dangeron, kai ili estas tre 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 merit plenai. Do mi vere devis gratuli kai modeste agnoski, ke vere ili faris grandan kai merit plenan laboron. Mi havis tiun du insignoin sur mia pulovero, kai unu la supra estas por liberigi Tibeton,
sed la dua, sube, tie vi legas la ciferon nau. Cai tio estas maniero por pac batalantoi, coni unu la alian. Mi vidis en metroo en trainoi, homoin, kiui havas numero nau tie. Cai tio estas che ili subtenas la nauan articolon de la japana constitutio. Cai mi ricevis donatse tion insignon, cun cifero nau. Cai jen ni rigardu iom la domon de Yamamoto Senji. Cai non ni rigardu la japanan constitution detali. Jen la naua articolo. La japana popolo, sincere desirante internazian pazzon, basitan sur justezzo cae ordo, por ciam resignas militon kiel rimedon de stat potenzo, cae minazzon per arm forto au cian uson por solvi internaziain conflictoin. Articolo 2. Por realigi citiun celon, ci neniam possedas terran, maran, aeran cae aliaen milit povoin. Ci ne agnoscas la milit raeton de la regno. Cae ien iu afficio por asocio, Shugakuin, PIS, PATSO cae NAU, estas asocio por subteni tiun nauan articolon. Cai de tiai asocioi mi legis che estas 7000 en Japanio. Tamen, Japanio posedas armeon, kiu ne raitas nomici armeo. Estas defend corpuso el 240.000 soldatoi. Do, jen. Cai mi esploris pri aliai landoi sen armeo. Sen armeo. Cai mi sciis pri Costa Rica. Cai mi volis scii kiel aperas tio en la constitutio de Costa Rico. Cai tio estas miraclo de Esperanto. Matene mi scribis al collego tie, a San Jose. Cai je la deca matene mi ricevis la articolon 12 en la hispana, en la angla, cai en Esperanto. Jen la uso de Esperanto. Islando ancau estas lando sen armeo, cae entute estas 12 landoi sen armeo. Cae nun ni devas paroli pri Beethoven. Mi jam menciis la ligoin inter Germanio cae Japanio. Mi menciis grandan Germanion cae grandan Japanion. Sed la romantica, emozia, tendenso au emo estas sama en ambau landoi. Cai mi audis japaninon, kiu cantis arion de Schubert, cai mi parolis con si, si diris che tiu emozio iel samas inter Germanio cai Japanio. Cai Beethoven estas tre interesse, rigardu la gigantan salonon plenplenan. Je jar fino, en multae urboi in Japanio, oni ludas cae cantas la nauan sinfonion de Beethoven. Cae demandu Hori Yasuo, li diris al mi che li cantis ciun jaron, li cantas, de jar decoi ciun jaron, char en tiu sinfonio estas quar partoi, cae en la quara parto venas coruso, kiu cantas cun la orchestro. Cai estas ia racconto che japanoi havis milit captitoin en la usona occupa momento, cai tiam japanoi povis vidi che germanoi convenis cai cune cantis en mallibereio tiun nauan sinfonion de Beethoven. Cai pro tio japanoi plu prenis la cutimon. Jen la orchestro, jen de nove la orchestro, cae jen la urbo Hiroshima. Cae vi vidas la montoin, cae mi staras sur iu monteto, cae la urbo estas en la mezo. Cae tio estas tre grava aspecto. Ciar Usono electis 13 urboin en
uniforma situo. Ciar ili volis observi la efficon de bombo, nova bombo. Do, se la urbo estus sur pinto, la efficu estus for. En uio vi povas rigardi tion, kio okazos. Kai Hiroshima havis tiun formon. Ancau vi vidos aliain la planon con la dectri urboi. Jen de nove Hiroshima, jen de nove Hiroshima, moderna urbo, kai montoi circaue. Kai jen la pazzo parco, con tiu arco, kai con tiu instituto, kiu estas el betono, kai gi plus staras, gi staris dum la milito, kai la cupolo fandigis malaperis, et restas ia strukturo de gi. Kai tio estas monteretajo de UNESCO, kai tio estas la simbolo de la 6 de augusto 45. Jen de nove en pazzo parco la instituto. Kai jen la statuo de tiu knabino, kiu comensis faldi gruoin, esperante che se si faldos 1000 gruoin si resanigios. Si ne resanigis, kai si tamen mortis. Sadako. Sed per tiu afero de Sadako, tiu gruo tsuru, tiu gruo farigis por japanoi simbolo de pazzo. Jen tre tre emozia loco cun sonorilo. La sonorilo pendas en tiu, sub tiu ronda tegmento, kai oni povas legi sonorigula sonorilon, kai auscultu gis la sono malaperos, kai imagu che lautio la pazzo etendigas tra la mondo. Estas vere bella loco. Estas granda museo, kiun mi ne visitis en 1925, sed visitis en 2008-2009. Compreneble, tiu museo estas suffice impresa. Jen horlogio, kiu haltisie la oca de quin, char estis la momento de la bombo. En la subterra etaggio de la museo estas desegnajoi de la victimoi, kiui plu vivis, iel, iom, kai tiui victimoi desegnis, pentris, kai tiui pentrajoi estas en la suba parto de la museo, kai estas tre impresai. Kai en mia amikino, Oshioka Taiko, si estas ciceronino en la pazzo parco, kai mi visitis shin, kai mi estis en shia classo. Si estis instruistino en elementa lerneio, kai mi presentis iom Svislandon, kai tie vividas la ruĝan strekon inter la gelernantoj, tio estas la fama ludo kun la limo, kai laŭ diversaj kriterioj la infanoj devas iri dekstren aŭ maldekstren. Tio estas ie paca ludo, kie neniu venkas, sed ni amuziĝas. Kaj jen la urbo Nagasaki, kaj vi vidas tuj, ke ĝi havas alian formon, ĉar Nagasaki estas en profunda valo. Tio estas ke ne la formo ne estis vere ujo, la formo estis kiel vo. Tio estas ke la surfaco, se vi vidas mapojn, la damaĝita surfaco estis pli malgranda. En Hiroshima ĝi estis pli larĝa, ĉar la formo en Nagasaki estas multe pli mallarĝa. Jen de nove Nagasaki, jen de nove Nagasaki kun giganta ponto, kaj jen de nove vido al la urbo. Mi povis viziti Nagasaki, esperantisto, inĝeniero ĉe Mitsubishi, feriis dum unu tago por gvidi min ciceroni, estis mirinda okazo. Jen la stacidomo, ekzemple, kaj jen la katedralo. En Nagasaki jam en la 16a jarcento estis kristanoj, kiuj devis kaŝi sin kaj.
Kai tiu cattedralo detruigis dum la occasione della bombo, 9 de Augusto. Kai ciui sonorilo i falis. Kai unu sonorilo falis, sed restis ne vundita. Tio esas sonorilo de pazzo. Kai la urbo Nagasaki en quelcai occasoi faras copion de tiu sonorilo. Exemple Chernobyl ricevis unu copion. Kai en Svislando ni havas unu copion en Heiden, en orienta parto de Svislando, kie Henri Dunant vivis kai mortis. Li estas la fondinto de la Ruĝa Kruco. Kai jen ŝtuparo, kai supre de la ŝtuparo estas tiu torii, kio estas pordego, se oni volas, laŭ ŝintoisma religio, sed restas nur la duono. Kutime estas du pilieroj kaj tiu horizontala parto. Kaj tiu torii, la duono de ĝi, restis post la bombo. Kompreneble ni iris al pacoparko, vizitis ĝin, kaj en tiu pacoparko estas tiu giganta statuo kiu aludas al paco. Kai vi vidas ke estas grupo de studentoj, lernantoj kun uniformoj. Estas devo ke klasoj japanaj vizitu la du urbojn. Kai Oshio Kataeko ŝi gvidas la klasojn en Hiroŝima. Ĉi tie ni estas en Nagasaki kai vi vidas denove la statuon kiu estas sufiĉe fama. Kai tie oni vidas la gruon suru. Kai jen de nove la klasoj kiuj vizitas. Kai jen la papergruoj amase. Kai mi ŝatas tiun bildon, ĉar iu kato trovis lokon tie. Kompreneble en la pacoparko estas multaj statuoj, donacoj de aliaj urboj, aliaj landoj. Multaj. Kai jen ni iras al la pacmuzeo. Mi staras tie antaŭ la bombo. La bombo en Hiroŝima estis Little Boy, kaj la bombo en Nagasaki estis Fat Man, grasa, dika viro. Mi vizitis la muzeon, kaj enirante mi vidis, ke estas malpermesite foti. Kaj kun mia esperantista cicerono, ni iris al la administrejo en la muzeo, kaj mi petis permeson foti. Mi klarigis pri mia aktivado. Kaj mi obtenis la permeson, pro tio mi havas ĉe la brako tiun rubandon, kiu montras al la vartistoj, ke mi estas fotpermesita. Jen la 13 urboj. Vi vidas la mapon de Japanio. Kai 13 urboj estis elektitaj pro siaj ujaj formoj. En tiuj urboj, inter tiuj urboj, estis ekzemple Kyoto. Kyoto estis 2000 jaroj ĉefurbo de Japanio. En Kyoto estas 2700 temploj. 15 estas nepre vizitindaj, kaj 17 estas monheredaĵoj de UNESCO. Kaj tian urbon Usono elektis por eventuale sendi al tiu urbo bombon. Tio montras la sintenon de Usono. Tio estas ke loĝantoj de tiuj urboj aŭdis pri bombado. En ĉiu Japanio estis multaj bomboj, kutimaj bomboj, se mi povas diri. Sed neniu bombo atingis tiujn dek tri bombojn, tiujn dek tri urbojn, ĉar usonanoj volis kontroli la efikon de la atombombo, kaze ke ili decidos, kaj tion ili finfine faris. Do homoj, kaj tion pri tio rakontas Hisako Matsubara, homoj atendis, iam estos nia vico. Do ili vivis dum tiu militfino kiel iu kun pafilo tie, kaj kiam venos la pafo. Tio estis en tiuj dek tri urboj. Poste estis 8 urboj, kaj poste reduktiĝis, kaj la elekto estis Hiroŝima.
Kokura ne atingebla kai poste venis Nagasaki. Kai jen diversai fotoi, compreneble de vunditoi kai de laboro de la Ruĝa Kruco. Jen foto de Nagasaki kai la duono de tiu tori. Kai aliai fotoi de la museo, foto de la urbo post la bombado, jen de nove tiu granda bombo. Kai tiu mapo montras la staton de la reservoi de atombomboi. Kai oni povas vidi kiom kuŝas en Ruslando, kiom kuŝas en Usono kai aliaj landoj ankaŭ havas atombomboi, kiuj estas multe pli potencaj ol la bomboi de Hiroshima kai Nagasaki. Tie estas simbolo de paco en la Pacmuseo de Kyoto. Mi povis viziti kvar pacmuseojn en Japanio, en Hiroshima, en Nagasaki, en Kyoto kaj en Osaka. Jen Osaka. Osaka International Peace Center. Kaj tie mi vidis birdon. Kaj tie estis la kolombo pri paco, la simbolo de paco. Colombo. Tamen tiu Colombo fontas el la Biblio. Tiu estas la birdo kiu estis kun Noa sur la arkeo de Noa. Kai kiam Noa alproximigis al tero, la Colombo revenis kun branĉeto. Kai tiu estis signo de la fino de la conflicto inter Dio kai la homaro. Kai Noa estis la nura sufiĉe saĝa homo, kiu rajtis eskapi el la detruo, el la diluvo. Tio estas ke tiu kolombo ne estas universala pacsimbolo, ĉar ĝi fontas en la Biblio. Kaj la gruo estas por japanoj. Do laŭ mia scio mankas universala simbolo de paco. Ni estas en Osaka. Estas tre kuraĝaj diroj en la muzeo. Kai en tiu museo mi montris estas vunditoj de la milito kai japanoj viktimoj. Kai tio iom ĝenis min. Kai mi iris al iu gvidanto cicerono de la museo. Kai mi diris: "Estas pacmuzeo, sed mi vidas nur militon. Kie estas paco?" "Ah, paco estas en la tria etaĝo. Ĉu vi ne vizitis la trian etaĝon?" Do ni prenis lifton kaj iris al la tria etaĝo. Kaj jen la tria etaĝo. Jen vi vidas Bill Clinton kun palestinano kaj israelano, kiu manpremas. Estas plej multaj porpacaj konferencoj, jen Gorbaĉev ekzemple. Kaj tiuj verdaj tapiŝoj sub ĉe unu aŭ en aliaj lokoj por diskuti pri pacaferoj. Sed mi ne tre fidas tiujn politikistojn. Tio estas mia opinio, ke la strebo al paco devas vere veni de la socio de sube. Kaj unu maniero estas tiu manga. La nomo estas Nudpieda Gen. Kaj tiu unua volumo estas tradukita al Esperanto. Kaj nun vi rigardu iom enen. Kaj mi rigardis kaj legis, tamen mi penis legi. Ĉar vere tiuj mangaoj estas tiom brutalaj en la desegnoj, tio vere mi ne ŝatas tion, sed la strategio estas elstara. Multaj homoj, ĉu japanoj, mi ne scias ĉu ĉie en la mondo legas mangaojn. Ili kutimas al tiaj desegnaĵoj kaj al brutalaj agoj kaj pafoj kaj mortigoj kaj. Do la libro prenas ilin komence laŭ ilia kutimo kaj tra la libro alportas ilin al ideo de paco fine. Tio estas vere mirinda verko. Kaj nun ni venu al tre pozitiva ago por paco, kies nomo estas Koso. Koso estas
comuna seminario. Por mi estas la plei brila conveno en nia movado, char tie convenas junuloi el Cinio, Japanio, Coreio, cune. Rigardu, tie estas la tri presidentoi de teio seccioi, de Coreio, Japanio kai Cinio. De nove, tie. Mi estis dum coso, fine de 2008, mi partoprenis. Kai tie mi filmis, mi fotis, ciam ili per Skype discutis con burundanoi. Kai jen vi rekonas, malantaŭ estas Hori Yasuo kai signoro Hota dextre, kiu laŭ mia memoro, se mi ne eraras, partoprenis ĉiujn kursojn, kai denove la tri prezidantoj de la tri tejo sekcioj. Kai kompreneble koso kun manĝoj, bankedoj, kai mi notis la daton, la unua koso okazis en 1982. Kai nun koso plu ekzistas kun kai eĉ en Vjetnamio do la landolisto larĝiĝas por koso. Kiu simbolo por paco? Tio restas laŭ mi nefermita demando. Tsuru, la gruo, tie vi vidas artoverkon kun multaj fadenoj kun mil gruoj. Kai lau la coloroi de la gruoi la artisto proponas iun homon oni povas vidi. Kai jen la gruo. Kai la problemo estas kiel presenti pacon. Pri tio mi multe diskutis kun Okamoto Mitsuo en Hiroshima. Li estas pac batalanto, luktas, li estas tre fama kaj tre ofte verkas artikolojn kaj aperas en televido kaj ni abunde diskutis pri tiu problemo kaj en la aĝo de 70 li eklernis Esperanton kaj sur tiu foto li prelegis en Esperanto. Kiel li fartas nun en 2012 mi ne scias. Jen ni vizitis la kastelon en Hiroŝima. Margaret Mead, fama profesoro pri sociologio en Usono, diris: neniam dubu, ke eta grupo de pensemaj kaj klopodemaj civitanoj povas ŝanĝi la mondon. Kaj tion ni devas plu fari. De la subo labori por paco. Jen mia amikino Masako, jen mia amiko Hori Yasuo, jen profesoro Terajima Toshio, li instruas homajn rajtojn kaj pacon en Osaka Universitato. Kaj li subtenas jenan strategion, vi vidas, de sube. Mi tradukas, ĉar la teksto estas en la franca, estas el la ekspozicio. La volo de popoloj, kiuj estas decidis vere vivi en paco, devas agi por formi, kreskigi publikan opinion, ke individuoj ĉiuj kaj neregistaraj organizoj, ke la civila socio vere konsciiĝu, ke ni devas labori por paco. Poste tiuj influu siajn registarojn, kaj la registaroj kaj Unuiĝintaj Nacioj klopodu atingi pacan mondon. Tio estas tiuj malsamaj niveloj. Jen miaj du amikinoj, Oŝio Kataeko kaj Taira Masako, tri svisoj, kiujn ĉiu japano konas. Tio estas io interesa. Pestalozzi estis pedagogo, fine de la dekoka jarcento. Henri Dunant fondis la Ruĝan Krucon. Kaj Marcel Junot, kuracisto, devis estri la japanan Ruĝan Krucon ekde la 6 de aŭgusto 1945. Li alvenis en Tokio je tiu dato, aŭdis pri terura bombo en Hiroŝima, obtenis raporton pri vunditoj kaj vundoj, kaj tiam li diskutis kun MacArthur, ni diras en la franca, MacArthur en la angla,
au Mac Arturo eble en Esperanto, kiu estis la generalo por usona armeo en Pacifiko. Mac Arthur devis organizi la atakon kaj venkon super Japanio. Sed Mac Arthur, Marcel Junot petis kuraciloin, bandagioin por iri al Hiroshima. Mac Arthur ne volis. Ĉar usono volis observi la vundojn, ĉar kiel mi diris, neniu sciis kio okazos por la homoj en tia bombado. Do dum tri tagoj Mac Arthur silentis kaj Marcel Junot daŭre petadis. Kaj finfine Junot obtenis 10 tunojn kaj iris per diversaj aviadiletoj al Iwakuni, ĉar la flughaveno en Hiroshima ne plu estis uzebla. Kaj li organizis la flegadon, li trovis la registaron de la urbo kaj organizis la disdonon de materialo, kaj li ankaŭ kolektis fotojn, kiuj nun estas la arkivoj de la Ruĝa Kruco. Tiuj fotoj aperas nun en ĉiuj lernolibroj pri historio. Nun tre grava eldono estas tiu historiolibro, historio por malfermi estontecon. Ĉinio, Koreio kaj Japanio kune verkas tiun libron. La eldono okazis en 2005 en tiuj tri lingvoj. Traduko al Esperanto aperis en 2007 okaze de Yokohama UKO. Mi esploris hieraŭ en la reto kaj trovis, ke nun ĝi estas tradukita al la angla. Eldono en la angla 2005. Tiu libro prezentas tiun japanan faŝisman periodon komplete detale kun plej diversaj atestoj kun fontindikoj. Tra la mondo y los portos.